Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой «Я рисую чистый мир» республикон конкурсӕн. Йӕ сӕйраг хӕс уыд сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын. Уыимӕ экологиимӕ ӕргом здахын. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой экологиимӕ баст нывтӕ. Мадзаларазджытӕ хъӕбӕрхауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн оператор «Эра». Сфӕлдыстадон ерыс цыд мӕйы бӕрц. Равзӕрстой авд уӕлахиздзауы. Ӕвзонг нывгӕнджыты схорзӕх кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй ӕмӕ электрон сертификаттӕй. Сабиты куыстытӕ фенӕн уыдзӕн рекламон фӕйнӕджытыл, равӕрдзысты сӕ баннертыл ӕмӕ саив кӕндзысты регионалон операторы сӕрмагонд техникӕ. Региональный оператор впервые проводит. Фӕндыд нӕ базонын, сывӕллӕттӕ куыд уынынц сыгъдӕг горӕт, уый. Архайджытӕ уыдысты алы кары сабитӕ. Аккаг лӕвӕрттӕй сӕ схорзӕх кодтам. Райдай хӕдзары дзауматӕй ӕмӕ фӕуы «Детский мир» дуканийы сертификаттӕй.